asini roha do dame na sian debata amata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus mandongani hamu. Amin. Horas madihita saluhutna amanami nanami dongan saha porsyao. Turpuk Arian nagabi ojahata di Arisa Darion Kamis 27 April 2022. Dienek sian buku Pesalmen 33 ayat 6. Marhite-hite hata ni Jehovah do menjadi akka langit. Jala marhite-hite hosa ni pamangan na sude akka parangan na. Disima sahakna. Marwaso pehita alai debatado na punasa doho menjadi hosa. Dongan saha porsiaon sopola betaringotan nunga takas taboto debatado manopa nasana adong. Sedek ngadap rohatta ibana do menjadi hon saluna langit tano doho lau doho nasai sina marhite persejaran di sekolah minggu. Atakas do di ayat di sada musa sada ayat sada di mula-mulana di toppa debatama langit doho tano. Alai satu partikian nuain nunga olat ni dia do pangarimangiota di pangatusioni. Holan parbinoto sabing doi, holan sebatas informasi doi. Molo siat debatado haroroan ni seluhut, jala ibana manopa seluhut. Tung debata parhuaso situ do ibana. Jala ibana do na mangatur seluhut na masa di portibion. Boha di do rohata. Taluk do pehita paburnang diri. Taluk do pehita mergijang ni roha. Ai hauliota artata hamuraon halubian dot haboyota dang nasian isi HP. Apalagi kita sendiri. Alai sian asini rohani debatado. Sian lehon-lehon ni debatado. Sian panopaon ni debatado. Mulu tumpe sede musasada ya 26 28 dido asahita mengerajai doho patudukon portibion dang marlapatan hita marlomo-lomo jala hita marhuasa situ tu di tanoon ai ibana do nahot na punasa dengan saha porsyam sada gobaran mulu hitiyup rupaning pulpen ni si A berarti boy do raja aku pulpeni marhuaso apa ponggolkon mamake manang masapaton pulpeni rupaning. Ai di tangakku do pulpeni, au do mengerejai, au do menguasai. Alai sada dang au na punasa. Tetap do si ana punasa pulpeni. Atong normatifna secara etikana dang boy sega aku pulpeni. Boy do tong pakiaku alai tetap ikon ihot do au pulpeni si adoi. Jala dang boy au paburnang diri madok au do na punasa pulpeni. Amanginang dongan sa porsyaon las ido nang dokonon na langit dohot portibiope debatado na punasa. Dang boy gabi merlomo hita menguasai dohot mamakehosa. Tapake dohot terajai pe portibion termasuk akka arta dohot hamorauta. Iko manean saurdo tulomoni rohani debata ai ibana do namar na punasa. Unang-unang marlomo-lomo hita margijang ni roha do paburnang diring pe dang tau hita disi. Jala marhiteon ikut ibana mapujion do hasangapotta. Amang inang dongan sa porsyan. Mololau hita berwisata alam rupani. Aha do naing dihorhon hata healing na saya tatong tapadoki. Saya hira namar sahit hita rupaning sa lilingon. Jeleriko ikom merubat asa. Adong healing. Tutu riko doi. Paulakon semangat tita. Dia kaulaw si ganupar. Alay unang mayan holan sebatas paula gogo. Manang nanay holan istra sa tokin siyan kesibukata. Alay marhiti wisata alam. Ikon lambagas mapangaramang yota. Ikon lam ibaruma parningotota.
aitung balga tibul jala bagas situ tu do huaso ni debata. Ibana do manjadi honsa jala pujian do asangapon ikon di ibana ma debata Jehovah sitopan asana adong. Amin. Horas madhita saluhutna. Selamat beraktivitas. Debata ma namandongan hita.